إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selawat dan salam marilah kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa doa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baiklah kawan-kawan semua, kali ini kami akan membagikan bagaimana cara mengobati batuk, terutama batuk biasa dan batuk kronis seperti bronkitis dan asma. Jadi yang terkhusus di sini kami bagikan yaitu tentang pengobatan batuk, yaitu batuk bronkitis atau batuk biasa yang mana batuknya itu telah terjadi seminggu 2 minggu. Maka dengan obat yang kami berikan ini yang telah kami racik ini, insya Allah kalau dikerjakan insya Allah akan segera hilang penyakitnya. Dalam catatan semua pantangannya seperti kalau batuk itu seperti merokok harus dikurangi, harus dihentikan, kemudian debu-debu jangan sampai harus terhindar dari debu-debu. Baiklah, cara untuk mengobati ini kita perlukan setiap malam selama 1 minggu. Dari malam pertama 2, 3, 4 sampai 5, 7. Nah, itu maunya jangan terputus, hendaknya terus disambung. Jadi cara penggunaan ini nanti lengkuasnya sama jahe, sama kulit manis, sama daun lengkuas. Jadi alat-alatnya nanti yaitu yang pertama lengkuas, daun lengkuas. Ini sangat mudah didapat di pekarangan rumah kita. Dan lengkuas diambil kira-kira banyaknya itu sekitar 5 lembar, 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian lengkuasnya begini, lengkuasnya atau 2 rimpang kayak ini. Yang ketiga kemudian ini jahe, jahe kira-kira 2 rimpang. Tapi kalau untuk berkelanjutan baiknya ini dikurangi sedikit, cukuplah segini, cukup 1 ini. Tapi kalau untuk sering dipakai untuk segini, tapi kalau untuk 1 kali pakai ini pun bisa bikin 2. Kemudian di sini kulit manis. Nah, ini kulit manis seperti ini, 1, 2, 3. Yang di pasaran ada harga 1.000. Nah, cukup itu satu kali bikin. Caranya yaitu yang pertama dengan memotong-motong jahe, ataupun kalau ini langsung dimasukkan ke dalam kuali ke panci nggak apa-apa. Kemudian ini dipotong-potong, disiris, potong-potong. Dua-duanya sama ini dipotong-potong. Yang paling bagus ini ditumbuk sama ditokok sama kayu sampai lunak dia kan. Nah, kemudian dimasukkan ke panci. Contohnya seperti ini. Kalau saya untuk sekarang saya bikin pakai ini aja, biar agak mudah ya. Tapi yang bagusnya ditumbuk sama kayu kan.
Jadi pengobatan ini sangat efektif untuk mengobati batuk. Daripada kalau batuknya batuk biasa, batuk bulanan atau mingguan, ini bagus untuk dibikin. Tapi jangan asma atau PPOK itu susah juga untuk ini. Kemudian jahe tadi, ini jahe diiris. Kemudian kunyit manis. Caranya tadi diambil ini iuknya kan, kemudian dimasukkan daun lengkuas, masukkan. Kemudian jahenya tadi dimasuk, lengkuasnya juga dimasukkan. Kemudian jahenya dimasukkan juga. Baru diambil air kira-kira 4 gelas. Airnya kira-kira 4 gelas. 1, 2, 3, 4. Jadi dari merebusnya direbus saja seperti biasa merebus obat-obatan. Direbus, tidak pakai tunggu sampai kering, hanya sekedar masak saja. Nanti kan sebentar setelah masak dirasa sudah matang, seperti merebus pisang matang, udah baru diangkat. Jangan langsung gelegak langsung diambil setelah gelegak langsung diambil, enggak gitu. Nanti kan dulu sekira-kira dirasa udah keluar zat-zat kandungan yang ada dalam lengkuas dan daun lengkuas sama jahenya itu, baru dibangkit. Kemudian baru direbus. Jadi kalau Anda memang kena penyakit batuk, insya Allah ini pun insya Allah sangat baik untuk mengobati batuk. Banyak teman-teman yang telah diobati, insya Allah batuknya sembuh. Kira-kira tadi seperti ini. Ini hasilnya. Jadi direbus malam, umpamanya nanti kan pagi bikin air 4 gelas, 3 gelas, baru diminum pagi, zuhur, terus asar. Lakukan ini selama 1 minggu. Mudah-mudahan praktik bronkitisnya akan segera hilang, insya Allah dengan izin Allah. Hanya cukup sekian dulu, mudah-mudahan lekas sembuh. Jangan lupa like, subscribe, like, dan bagikan ke teman-teman biar video ini sampai kepada teman-teman. Sekian dulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.